He uro. No abu dödögu lala wa'aurito ba göi danö da'a wö. Hana tola abu dödömö ba bai? He uro. He. Börö wö me aga lö mate niha ba gulidanö da'a. Tola me na lö mate-mate, puas manö ita wamakiko khöda. E ya bisa niŵa'ömö, Abai. Hewisa i, ba danga Zo'aya so loso. Hewisa na talau faguru wöi uro, ena'ö lö mate-mate ita. Sakali tö talau fauho wöi, Hambai. Börönia bau tada sai, beberö kotoraku. Sabato wondrao, Abai. Bau tasi ya, gitu, Bai. Uturugu bani sa börö kaya. Hana hulö abubu kotora manusia da'a. Hadia khöu si toba börögegu uro? Sabata ua bidede ua. Hau turuku wa kotoragu. Dania oe ba farakaro. Mologo dödömö khögu Liwi. Tebau tasa ma'e kotoragu ndre. Andrö uturugu toba börögaimö mege. Lau, lö salania uro. Böi lau-lau sakali tö da'ö. Hana na no uro döimö, yang penting öihalö khöu gamatagu uro. Lau Liwi. Sindruhunia Liwi. Ba börögai niha bö'ö ube kotoragu ndre mena. Tapi itörö tödögu i. Ba awögu si töi ka Liwi, so börögainia. Andrö wa tola ube ba börögaimö Liwi kotoragu. Hana wa tema itörö sibai tödöu börögaigu ba kotoramö uro? Ö'ö fönö-fönö bale Liwi. Lö öila wi hadia geluaha wa ube kotoragu tou ba börögaimö. Öila wa ube kotoragu tou ba börögaimö. Börö kotora manusia andre bale. No tobali pupu alami. Alimagö na lö ube kotoragu tou ba börögaimö. Daripada ube khö niha bö'ö, mending ube khö nawögu ka Liwi. Lau ba, asese'ö wameto kotora ba börögaigu, börö me pupu alami. Lö talau sihö bale, talau sihö. Tapi na mowuoi neni, bi olifu girögö ndrao bale. Ya sanga wogi bale öbe ögu. Lau bale, lö salania. Tafabali-bali ita, hadia börö, walawa göi luo. He Liwi. Hana guru? Fahatö ndra'ugö ba da'a ua. So niŵa'ögu khömö. Hadia da'ö guru? Elemu fanaha doho ba fanaha mbalatu no ube'e khöu Liwi. Ba so ine sambua tö gelemu si lö nibe'egu khöu. Elemu hadia da'ö guru? Elemu ena'ö lö mate-mate niha sagötö tanö, Liwi. Hana wa lö öbe'e khögu gelemu da'ö guru? Si mane andre Liwi. Elemugu ha sambua samösa niha tola ube'e. Na dombua ube'e ba zi samösa niha, alö dania nosogu sambua ni'o'öfa. Andrö ha sambua zi tola ube'e khöu Liwi. Ba tola mena u'andrö tolo khömö Liwi. Hadia da'ö guru? Si mane andre Liwi. Sambua tö gelemugu si lö aefa no ma'e andre, iada'ö elemu ena'ö lö mate-mate sagötö tanö. Ba ö'alui mena khögu Liwi samösa tö niha si tola manema elemu si sambua da'a khögu. Lau guru, laksanakan. Ya'ugö ba lala Liwi. Lau guru. Hana wa ondrasi ndrao Liwi? So wö mena nisofugu khömö uro. Ai, manofu pupu alami ndra'aga zui, Liwi. Tenga le uro. Omai khö ita göi. Bolingai ne wanofu pupu alami mege no ndra'aga göi, Liwi. Hadia ine nisofumö, Liwi? Haniha nirongo-rongo niha si kayo ba kabupaten Sitadoro andre, uro? Ba wamaigigu wesa, Liwi. Ha bai zabölö kayo ba kabupaten Sitadoro. Hezo so naha hambae ba kabupaten Sitadoro, uro? Ba desa Ami-ami wö, Liwi. Ba zinga nomo namada Ama Sala'aukö. Furi so ba wandruhö. Ba lau bale, uro. Saohagölö informasi moroi khömö. Ya'ahowu, hambae. Ya'ugö ha'i, Liwi, hana tohare ndra'ugö? Hadia wa halömö, hambae? Hadia lö terganggu ba? Wogö kandra manu ndre khögu, Liwi. Na so niŵa'ömö lö terganggu ndra'odo. Hadia omasi'ö faguru, hambae? Faguru hadia khö, Liwi? Faguru ba gelemu wö, hambae. Elemu hadia khö da'ö wa, Liwi? Elemu famunu na elemu fangorifi? Elemu fangorifi wö, hambae. Na so khömö gelemu da'a, lö mate-mate ndra'ugö sagötö tanö. Omasi ndra'o gelemu da'ö, Liwi. Ba börö me omasi'ö, hambae, ba zi fitu desa dania ayaŵa ba hili Agodae. Ondrasi guru sebua sotöi ba lö niha. Ohe tölu döla zugala ba böi ohe nawöu. Lau, da'ö re'era ua, Liwi. Oh, tohare, Liwi. Wa guru. No so ndra niha somasi faguru ba gelemu. Ba fitu desa dania ba da'ö möi ia. Saohagölö, Liwi. Ira alawe na ira matua zomasi faguru, Liwi? Ira matua, guru. Tölu hari tö, no fitu desa. Ah, ufadoro-doro khögu wangai döla zugala. Sara, dua, tölu. Ah, no pas daya. Eh, bai. Eh, bai. Halo, ayo, ayo. Saya kursi dulu. Loh, loh, loh. Hana kan ndra'o? Tenga hadia ia, habai. Börö no u'ila khö döla zugala andrö föna mege andrö utörö khö föna. Hadia wa giguna khöu, habai? Moguna khögu uro, ufaguru'ö ndra'o ba gelemu, ena'ö lö mate-mate ndra'o. Alai ndra'o ndrögö, habai. Ha khö manö rongo, habai. Khö Galiwi, imane khögu, no omasi ndrögö gelemu ena'ö lö mate-mate. Ba zi fitu desa'a, ae ba Hili Agodai. Ondrasi guru sebua sutöi ba lö niha. Oe tölu döla zugala ba böi oe nawömu. Alai ndra'odrögö hapai. Si 19 niha si möi ba Hili Agodai. Mangawuli hatö turia nirou. Alai ndra'o na si manö andröndrögö hapai. He So'aya, atau lö senö khöu sa'ae. Seki manö tibo khöu döla zugala. Ifefakao khöu tibo döla zugala hapai. Ho tibo manö khöu da'e börö mangawuli ndra'o ya itu regi tibo be tutu. Oke, Pak? Oke, ba uro. Da kau manö dögö wanibo. Lö salania le apa, lö salania. Au ua gai gua apa e? Lauro. Harazaki khögu döla zugala andre mege anati. Mobodo-bodo hapai andre. Ila bala na lafo ia. No fitu desa'a ya wahasai. Ai. Baga na mufandro ya bi ba Hili Agodai. Börö, ena laila-laila ndraonia ena fa na guru ndrao ya. Ai, mutaga egu sai. Hana humokha-hokha börö bugu da. So zi tohare bongi andre. Ofeta khögu dandra i. Ya'ahowu ba lö niha. Haniha ndra'ugö? Töigu Uro. Möi ndra'o faguru ena'ö lö mate-mate. No möi khögu nono murimö si töi Kaliwi. Imane khögu, "Ae ba Hili Agodai. Ondrasi guru sotöi ba lö niha. Ohe tölu rozi döla zugala, ba böi ohe nawöu." Andrö wa tola urugi da'a guru. Hadia tola be khögu gelemu ena'ö lö mate-mate guru? Oho, andrö ine wa tohare ndra'ugö. Ba na omasi ndra'ugö gelemu ena'ö lö mate-mate nogu, lö u'olohusi khömö. Awai ine, na no ube khöu dania gelemu da'a, böi ombokha'ö ba niha bö'ö. Si manö khö ndra bapa, khö ndra mama khömö, he göi khö nono alawe si fahuwu-huwu khömö böi ombokha'ö. Na tola öjami khögu hö, ba ube khömö gelemu da'a. Ujami hö guru, ha ya'o zamondrongo lö ufatunö ba niha. Rahasia da aman. Ba aro dödögu na si manö no. Börö, na larongo niha gelemu da'a, tekiko wa'auri ba tekiko gimoso. Andrö böi öfatunö ba niha bö'ö nogu. Ba lö abua-bua gelemunia nogu. Elemunia andre si manö da'a. Ero mofanö ndra'ugö, gofu heza so möi ndra'ugö, he na ki'ö, he na manörö, ba he ba wemörö, gofu hezo manö. Tetap öbali'ö nono zerewamö. Böi olifu ndra'ugö da'ö, na omasi ndra'ugö lö mate-mate. Oho. Hadia guna döla zugala göi ndre guru? Ahö, olifu wunai ndraono gue, wa no uŵa'ö khömö döla zugala. Si manö-manö sa'ae niha na acua nogu. Döla zugala ni'ohemö da'a, öfoe-foe dania, haogö wamofo-mofoe, ba öfazukhu ba nono zerewa nibali'ömö. Ena'ö elemu da'ö khöu dania, lö ahori-hori. Ba taru göi gelemu da'ö. Oho, saohagölö guru. Mufandro na si manö. Fefu niŵa'ö guru da'a no ulaksana'ö. Coba utelefon hapai. Na mu'angkat daninö, berarti te si mate. Na lö i'angkat, berarti no mate. Nomor yang Anda tuju sedang tidak dapat menerima panggilan. Ti no mate ha bai de Lowalangi. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Mohon periksa kembali. Ti no mate ha bai de. Andrö manö. Fefu aratonia na si manö khögu möi na si lö. Ladi talifusö. Ladi ononia gö. Ah, khögu möi aratonia ha sa. Ini si mate niha fa'alakhadi. Abe'e gelemunia. Ah, asuani cara talö bösa ena tola mate do. Asiusu. Ya'ahowu Liwi. Ya'ahowu ro. Hana ua lalui guru ba lö niha, sotöi ba lö niha. Hana lö hadia ya'ia? Na si faguru khö guru ba lö niha, so ia ba hili abu dai. Tapi na lö faguru khönia, ba gandra se so ia ba zoroso zefu ba lö niha. Oh, guru. Ya'ahowu ro, hana tohare dögö ro? Dia guru. Fetua niŵa'ömö khögu mo'ono, no urugi sanakö. Lau? Tapi, so sambua ni'andrögu mena guru. Hadia dia ro? Fetua ena'ö alio mate. Berarti fetua wamunu niha? Ya'i, no ta'agu sewö guru na ara mate. Hana abu dödömö ro? Na mamunu niha tola fakele. Tola osödi mana bele bagari ana ono ne kuma öfahö bö'ö e. No omasi ndra'o guru. Hadia masalahnya guru ba lö omasi ndra'o? Börö la'ila dania, la'ila ba guru ba. Börö lö omasi ndra'o guru. Oh, si omasi ndra'o mate niha, niha da'ö ba lö olo bahania jamu. Iya. Ba abua gandrö. Amena tola u'efasi khöu. So zinangea lö dangagu ma'ifu. Börö na u'efasi khöu ya'ia da'ö, ato nganosogu alu. Na masalah da'ö guru, tamane wa bale, sambua niŵa'ögu khö guru. Gampang da'ö bale guru. Ya, sambua bölina fo guru dani ba tabe'e khö guru dani. Asal abu khögu lala da'ö guru. Na ha sambua bölina fo saulo, abu khö guru. Lau guru. Na abu khömö ba bölina fo guru. So bösa andre, kefe ba tasi. Ba tasi andre bakha guru, oya bakha andre. Sapatasi manö? Sapatasi manö kefe. Ba, ube'e sa'ae khöu gelemu ena'ö alio mate niha. Au ohe gade sekali. Lolo. Au halö. Ayo, bro. Ube'e ba gö niha somasi bunu da. Ifacunö ia. Ba gö. Agö. Yo, buka. Saohagölö guru. Oh. Hebat. Coba kita mencatat. Anjing, apalagi mungkin. No mate habaya wö. Hana tola mate ba ina Mito? Te no iforö ia uwu. Te uro sebua khömi so ama. Tenga wö urifö zi mate, tapi niha. Ba hadia börö wa tola mate awai ina Mito? No labe'e nyalangu, awai i lö la'ila haniha zame'e nyalangu. Haniha nirongo-rongomo wa ina Mito, lö mambokha'ö ba niha wö. Si terduga wö saha uro, ba böi mibokha-bokha'ö wa börö lö si tatu na sawaya ia. Laŵa bale, inötö khönia wö da'ö. Mangandrö-ngandrö manö ita ina lalua khöda zi mai höwö. Ya'ia wö, talau fabali-bali wö. Aine. Hereti.